Уланды да сылынгын үреді менғат хун зон сұлырад бәйна ұшыр юбғықыды нік күдіғы минуты балотлы русский ветезегіғын авиа бұлғым уланды қотыды күрне недіғы. Зудахин долын қар, нығыдахин қараға дәрі ғыжы қылсыдық. Әне оңғынғы еш ерхін зоны тархеді орған байқы. Юндып ғықыды русский ветезе бұлғымы шоу қаралға марттығдық шығы ұзығдыл. Әне бұлғым қада мұнодырынғы нейділгі, ұланудың ағарен ұсынуды бұтыдық үгіт бұрин, найын табын жылы әм байыртта дашырымдула. Русский витязи гын булгым, су хорен дало, оша ошын таба гын дэшылхы самолёдыты хуже, сырыгы эгэ орё худлондый харулдык, дэлхэ дэрэ орэгансы булгым гэшы. Дэдне гэхылты арғы баша, шонгон нидэлгы хада олын тоты харакшытты мартагашы гуй сэтхилэй мудырыл улэхым бэха. Сонусхал интернет сахарат, юрэби, инді арвын жылса нэгэдэхэн нидэдэк, арвын дурун амдэй нидэйн. Би харавы тихо, сулогу вяга. Муно и хархал гжо, муно дрыгиреви. А то был дед су глоур, аж за энергия хобаду, что буду я хобу сюда гиревти. Но ой им харав я, прямо до сон наргар на тре самолеты этих же жигды, ных жигды, ой я не идешь вяга, прямо ой. Русский витязи булгымы гайхылты ханин узыгдылы харулганы уда, уланудың ағарен ұсынуды бұтадық үгілбірін вертолетуд, бұтугы хэхін нидылғы харула. Гайхылтен юмбагыхыда, мане собага за хёхы булгам, эны вертолёдады бутэдык ажылшынты улзаба. Эны самолётны апшивары гэд, алимин апшивары гэд апшиты, тед асотэхе юнин профилинут бэдэк трэгэндин бэдэн гэд шаблонар хэдл. Таншот алхар, таншот станогдар хулгад лоу, шынты гэд. Вертолёдэн ювин формин гэдэгдэй. Тед муно нидэхэн вертолёду танэхэш? Тен, наверное, этим бывает. Мы не именно детально, скорее всего, не джимны. Эне авиашоу, ганса авиация дуротешулы хендер бэша, харин найн табын жылы туршыда орасы авиацин халбарин шухалы туп болажы улыхын уламудын авиазаводы байын туухы амжалтануды элитадор ханулны гэша. Русский витязи булык хордыхио бурят улсы нисылды авиашоу харулбагэша. Урдыхин айар арбын жылы саны болыхын мунлы уламудын агарян ұсынды бутэдэк үлдбурин эм байрта дашымдулыгдыхын байга. Владимир Севрюк, Мэйдер Емпилов, Бурят ТВ.